Dajesz panu. Daj mi. Nie skomentuję. Pełny gafek. A to taki całkiem powolny. To jest holownik, a nie Fajne. motorówka. Super, to mi się podoba. Nie no, tam to trochę nuda. Nie no kurde, proszę. Może to przełączyć na ten pojedynczy pokój, czy w ogóle nie się zobaczyć. O teraz kończę. Chujudeczka. Tak realnie płynie, nie? Bo jakby to znowu szybko płynęło, to... Śmigłaka mogłem wziąć później na ten. Ja to myślałem właśnie samolocik, który jest z wodolotem, który... On kabik i Patrz, też nie ma.